Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир дуьненан тӀегӀан лидер ву аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Ломарчу Карабахехь тӀом сацош бечу бертан юкъара хиларна. Вай хӀора а кхин цкъа а тешийна Путин Владимир дуьненан тӀегӀан лидер хиларх. Хьалха а гина ду вай цуьнан дашо дуккхаъчу регионашкара конфликташ ерзош, цӀий Ӏенор сацош. Оцу чолхечу хеттаршкахь толамаш бахар нисло Ӏаламат ницкъечу, харизмечу, биллам боцу авторитет йолчу нехан аьлла яздина цо шен Telegram-каналехь. Хьалхо Оьрсийчоьнан, Азербайджанан президенташа а, Эрмалойчоьнан премьер-министро куьйгаш яздира Ломарчу Карабахера тӀом сацочу бертан кехаташна. ГӀалгӀайчуьра Галаев ТӀахӀир волу меттиг цуьнан гергарчарна, бакъоларъярхошна ца хуу цхьа бутт ах бутт хан яра иза ширачу изолятор корпусехь латтош хиларна аьлла хааме даьккхина жигархочо Кодзоев Бориса. Галаев лаьцнера Магасера митинг бахьана долуш Бексуламан гӀуллакхна дуьхьал даьккхина гезгмашин бутт бовш. Ӏедало лоьцучу гӀалгӀайн жигархойн кхолламаш шайн тергонехь латточу бакъоларъярхошна хууш дацара иза лацаран бахьанаш аьлла дийцина «Неотложка» цӀе йолчу юкъараллин тобанан хьалханчас. Бутт сов хан яьккхина Кодзоевс СИЗО-хь гӀо а доцуш, тӀаьхьавогӀуш стаг воцуш. Иза волу меттиг хиъна хиллера Магас митинг бахьана долуш лаьцна кхин а цхьа жигархо иза латточу корпусе вигинчул тӀаьхьа. Адвокаташка Галаевх лаьцна информаци цо дӀакхачийна хилла. Нохчийчоьнан хиллачу президентан Кадыров Ахьмадан цӀарах медалш, орденаш эца Ӏедалхоша 9 миллион 600 сом мах болу тендер кхайкхийна. Документаш тӀехь билгалдаккхарца, орденаш, медалш уггар цӀеначу дешех йина хила езаш ю. 54 изумрудца, 18 алмазца, 36 рубинца кечйина. Патриотизм дешнашца гойту, гӀуллакхашца гойту аьлла тӀеяздина Кадыров Ахьмадан сурт тӀехь долуш 15 медал эца лерина бу Нохчийчуьра Ӏедалхой. Иштта Кадыровн цӀарах 15 орден кхайкхийна. Къоман воӀ, эшонца дӀавахана иза аьлла, тӀехь йоза а долуш, дезачу тӀулгашца кхерина хилийта лаам бу Ӏедалхойн орденаш. ТӀаьххьарчу шарахь кхайкхийнарг хӀара йоьалгӀа тендер ю. Дерриг Кадыровн цӀарах совгӀаташна динан шарахь хьажийна 34 миллион 600 сом.